Shit, sorry hvað ég sett maður. Sko, máli var bara Veistu, ég kom með Nóa sem afsökunuðinum. Þú bara alltaf seinn. Já, en ég lofa, núna hef ég sko ástæð. Já, hver að hún sé núna? Sko. Vaknaði, fokkin bílinn farinn. Eina sem er eftir á planinu var grárjares. Fattaði svo af hverju, bíllinn minn var týndur. Siggi frændi sá í munin, því hann er blindur. Hljóp í skólan alla þessa kílómetra. Það sem gerðist næst gerði væpið ekki betra. Klest á grúnu rakan kaktus sem er í KKK. Hann var yfir sitt og landi mig svo ég fjall í dá. Kom seint í 17. skiptið í þessum mánuði. Jafnvel drátt fyrir það að í dag sé bara tíndi. Verður að trúa mig, ég ekki að ljúa þér. Ég var þrjú bætt, sjáðu þarna var ég að ljúa þér. Sérstundum yfir mig, reyna alltaf að dríja mig. Wow, eru best, er gemmi bara mæti. Hvað ég sá rauðara strák sem í grasinu lá. Ég potaði hann með priki og spurði hvað var í að. Hann muldraði bara eitthvað, skildi samt ekkert hvað. Já, ok, og býtu, er þetta strákur sem lá í grasinu? Já, þetta er gaurinn, sko. Krilli hæ, krilli hó. Hvað, af hverju tókst hann bara meðri tíma? Ég meina, ég geti ekki bara skilja hann eftir. Býtu, af hverju lást í grasinu? Sko, ADHD ergir þá sem innbendingu skortir. En áhrifin þá minga má, hei, hann er hundur. Nei, jók, 69 stig, nei, það er ekki, ég er ekki eins og ég sem skóla, sko. Ég veit ekki alveg hvað. Guðni press, greindist með bullandi kvef. Ég get ekki hafstjórnleysi það sem að ég sé. Einhver þurft að sjá til þess að Ísland fylgdi lögu, svo ég tók það bara.